Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Donny Lang. Batang Berita. Perintah Sarawak deka numbuhka undang-undang Sovereign Fund ke deka dipejuraika ba aum Kunsil Negeri, dun, Sarawak kena bulan November tu ila. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerang, ari simpan ba Sovereign Fund tu, penatai pemisi Sarawak deka nambah ti deka dikena ngaduka pemansang sereta nyungkakka pelajar anak Sarawak. Bermakna surplus surplus kita pun pendapatan kita simpan dalam sovereign fund untuk masa depan anak kita. Kalau tu banyak kita akan tumpukan kepada pendidikan anak Sarawak. Kita dah ngampun Curtin, Curtin asetnya kita dah ampun Curtin. Hanya pembelajaran aja, sukatan belajar daripada Curtin Australia. Aset Swinburne kita ampun. Universiti Teknologi di Sibu kita ampun 100%. ICAT dinaik taraf menjadi University College dan juga kita ada Centec dari sudut talent development. Kalaulah kita mempunyai keadaan kewangan terteguh, maka kita akan dapat beri beasiswa pinjaman kepada anak kita. Mungkin pendidikan tertiary kita beri free kepada anak kita. Itu niat saya lah. Tapi kita mesti ada keadaan keuangan kita yang kukuh. So, Iya bejaku munyi nya maya pengerami Gawai Raya enggau pengerami bejadi projek Integrated Community Centre Renggat dua, Taman Jelita Jaya of Taman Tunku di Miri kena hari Minggu tu tadi. Nambah ke jaku iya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohri andal negeri tu diatu benung ngelawa tikas ke bisi penatai ke manah. Ku iya, tuju Pelin Pemansang Udah Covid 19, PCDS, 2030 deka nentuka rayat ulih mansang bepelasarka inovasyen ti nyungkakka penatai pemisi ruang bilik. Ngena awak nya, Premier Sarawak mega ngarapka rebak baru anang enggai nampung pelajar di Centexs ba tuju nempa mayuh agi orang gawa ke ngembuan pengelandik ke besai reti ngagai pemansang di Sarawak. Iya madah penanggul ke ditapi Sarawak maya tu iya nya suntuk orang gawa ari menua bukai kelimpah rega barang ke majak niki. Iyalah kita sebab salah apabila kita membangun employment kita ada tapi orang kita sik cukup. That become our masalah. Jadi apabila kita dengar projek di umum kita berjalan tapi slow disebabkan oleh kerenah tu lah sik cukup orang kerja dan juga bahan binaan dapat kita vary. Kalau nya harga naik tu nak kita dapat rondeng tingkatkan variation order. Tapi pekerja tu kita pun problem. Jadi sebabnya saya minta anak-anak muda pergilah ke Centexs. Tingkatkan kemahiran kita dari sudut teknologi. Kita gunakan teknologi. Kelapa sawit. Ba pekara bukai, Premier Sarawak madah politik enggau belanja ke dikembuan Sarawak ti entap ngemuntangka agi Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS nandu pengawa ngaduka pemansang nitihka langgur digaga dikena bejadika juluk ati nyadi nengeri mansang magai taun 2030. Ku iya, Sarawak betuah laban dipegai pemesai sebedau iya mujur bejalaika pengawa enggau manah lalu iya nandu pemujur nya. Kita bertuah kerana orang pemimpin sebelum saya telah menjalankan tugas dengan begitu baik. Maka saya nyambut pun saya tambah baik apa yang saya terima. Tapi yang kita rasa bersyukur ialah keadaan Sarawak politiknya stabil. Namun duanya keadaan kewangan pun boleh tahan juga. Apabila kita ada keadaan kedudukan keuangan kita mantap, jadi kita dapat deliver apa yang dikehendaki oleh orang. Nambah ke jaku iya, ku Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari, program pemansang di negeri tu semampai deka ditandu bepun ari penegap penatai belanja lalu ngira pengelantang pengidup rayat. Dan kita insya-Allah asal rezeki kita ada, kita laksanakan. Saya Tok Sigi, apabila saya kata insya-Allah kita luluskan, kita beri, tapi kita mesti tunaikan janji. Di Miri saya madah dengan mayor make. Saya akan bangun Miri Hall kita. Waktu saya datang selepas jadi ketua menteri. Dah berdiri dah. Malam tu saya nangga berapinya bangunan Miri. Satu tarikan, nak? Satu tarikan dan kita bangunkan juga projek-projek yang memberi manfaat kepada rakyat. Dan untuk semua berkisar kepada kedudukan kewangan. Koya penyarut ke nyadi ba Rusia enggau Ukraine udah ngujung ke rega minyak niki ba market global. Tang perkara nya mai pangka ke manah ngagai Sarawak ba perkara chukai minyak enggau gas. Kena saya nyebut tu dalam bajet saya, saya calculate based on $70 per barrel. Dan harga minyak daripada masalah Ukraine daripada bulan 11, bulan 10 tahun ya hovering between 100 to 115 US dollar. Hari tu 120. Bermakna kalau harganya begini disebabkan berperang, bukan kita yang orang berperangnya berperang. Jadi maknanya based on saya pun budget ada apa nama beza tambahan. Kalau 70, 120 berapa bah? Berapa bah? Ha, 50 US dollar. Kali dengan 4, 200. Premier Sarawak mega madah Pelin Pemansang Udah COVID-19 PCDS 2030 mega tau nempa ekonomi nambah ngagai 64 million ringgit ti bulih 6 ngagai 8% ba keluaran dalam negara kasar KDNK negeri. Kelimpah ari nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke gela Premier ke udah dikemenar ke dikena Kunsil Negeri DUN Sarawak bulan Februari itu tadi ngembuan reti serta pematut udah Sempekat Malaysia 1963 MA63 diaku Parlimen ba tahun 2021. Ia madah nitiah ke MA63, Sarawak tu wilayah kelimpah Persekutuan Tanah Melayu, North Borneo, Sabah, enggau Singapura. Sebabnya Perlembagaan Malaysia telah dipinda dan mengiktirafkan Perjanjian Malaysia. Dalam Perjanjian Malaysia ada tiga wilayah, sebenarnya empat lah. Persekutuan Tanah Melayu, Marek North Borneo, Sabah, Sarawak, Singapura. Signatory-nya empat signatory wilayah. Dan Persekutuan Melayu termasuklah Pinang, Pulau Pinang dan Melaka. Setidaknya CEO-nya digelar Ketua Menteri. Tapi ada kabinet. Sabah Sarawak, Ketua Menteri ada kabinet. Sebab apa? Kita wilayah. Nerang ngau nyemetak ko ya udah Sarawak diaku nyadi wilayah tikas penduduk Kepala Menteri Sarawak nak sama lalunya patut diubah nunak Commonwealth ti mega ngena gela Premier. Apabila nyada iktiraf wilayah, saya pun pindah. Ni boleh kita setaraf dengan Ketua Menteri Melaka dan Pulau Pinang. Kita yang besar daripada Pulau Pinang. Ubahlah ngekot Commonwealth. Premier. Tinggi pada Ketua Menteri, dikit je rendah daripada Perdana Menteri. Bak pengeraminya, Premier Sarawak megak ngemenar ke pengawak ngagak tujuh itik projek ke berungkus 24.1 juta ringgit ungkup sitak Kunsil Negeri Dun Lambir. Semua projeknya dipinta sapit Menteri Raban Nembiak, Lumba Nge Pemansang Orang Dagang 2, Pemansang Orang Dagang Dr. Ripin Laman. Ia madah, pemutusnya digagak berpun ari medak mengentap penatai belanja ke dikembuan Sarawak. Kelimpah ngira sukung ketegut diberi rakyat ngagai gabungan Parti Sarawak GPS bak pengawak berpilihan negeri ke-12 PRN tu tadi. Integrated Community Center Pasar Teri. 5 juta. Taman Tamu Jalan Tunku 6 juta. Masjid untuk apa nama angkatan tentera kita di Miri menang jual lah setidaknya susah jual sedang masjid eh? 3.5 juta katanya tadi lah. Gereja San Bernadette Simpang Bekenu. Dewan Serbaguna Perumahan Lapangan Terbang. Masuklah badminton dan bola keranjang. Bina baru 25 pintu rumah panjang. Tuai rumah George Sirai. Ada George itu? Ada tuai rumah bisik nuan itu? Bisik ya? Ya. Dahya bina baru 27 pintu rumah panjang tuai rumah Morris. Mendiang tuai rumah Bulin. Bisik? Dulu ari nya, Doktor Ripin ba jaku iya bela bisi ngelansa pejalai projek Integrated Community Centre, PICC, Fasa 2, Taman Jelita Jaya Off Taman Tunku ke diatu benung digaga ba renggat kedua. Berkenaan dengan pelancaran PICC Fasa 2, ini adalah projek yang telah diluluskan oleh Yang Amat Berhormat Premier sebanyak 2 juta. Yang mana fasa pertama telah siap pembinaannya yang dirasmikan pada Ogos 2020, itu semasa kita menghadapi pandemik COVID-19. Tetapi telah siap dibina dan selesai ya, pada November 2021. Kos bagi projek fasa pertama adalah sejuta dan telah siap, yang mana komposisinya adalah Dewan Komuniti dengan empat gelanggang badminton. Dan PICC fasa 2 adalah padang futsal sebanyak dua gelanggang padang futsal, satu padang bola sepak junior iaitu untuk kanak-kanak dan juga kita ada gymnasium, kita ada apa nama mini balai polis. Kelimpah ari nya, Dr. Ripin mega ngarap ke PICC renggat 3 boleh digaga lalu disikap enggau padang main bol, bisi perengkaguna baka lampu, kelimpah trek basikal enggau jogging serta library ke bekena ke ungkus 5 juta ringgit ti udah dikebenar ke Premier Sarawak. Ngalih ngagai berita bukai. Siti palan psikologi deka ditumbuh ke di Sarawak digaga ke nyadi sistem sukung ngagai komuniti. Menteri Pemansang Raban Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, Opis Menteri iya deka madah ke servis ke deka diberi enti semua bekaul enggau endur, struktur serta ke bukai udah ditetap ke nangkan ke tu ila. Sekarang ini memang ada perkhidmatan untuk kaki tangan kerajaan. Ada perkhidmatan juga di misalnya di jabatan, eh, Jabatan Kebajikan Masyarakat, Jabatan Wanita, ada dalam persatuan. But we are also concerned about those in the community, yang dalam community. Bila semua dah selesai, eh, apa yang perlu kita selesaikan sekarang ini, semuanya dah boleh berfungsi, ya, operate, insyaAllah kita akan maklumkan. Sekarang kita di peringkat apa nak, dah kenal pasti bilangan, kita buat mapping supaya kita tahu di mana kekurangan, bahagian mana kurangnya dan sebagainya. Ia berjakut bunyinya udah menjadi ke Hari Diri Sebilik Sarawak 2022 bak Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK kena hari 6 tu tadi. Nambah ke jakut ya, ku Datuk Seri Fatimah, pengawaknya belak dekat ngigak raban profesional ke oleh menjadi ke juluk ati perintahnya. Kita melihat sumber-sumber yang ada di negeri Sarawak, iaitu dari segi kaunselor, psikiatris dan yang seumpamanya. Selain daripada itu, ada yang kita panggil sebagai coach pun kita bawa masuk juga. Sebab mereka ini juga memain peranan. Sebab mereka biasa dalam komuniti, mereka juga boleh membantu. Dalam kita merancang untuk memberi perkhidmatan ini, kita perlu tahu di mana mereka berada. Sebab kaunseling ini boleh dilakukan atas talian, tetapi juga kadang-kadang perlu dari segi fizikalnya. Dulu harinya, banyak kok ya, Datuk Seri Fatimah marah ke Palan Sukung Rama Komuniti CSSC di Keterubah ya di Kuching dekat dipenyadi ke Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg hendak lama lagi. Perkhidmatan yang kita tawarkan di situ ialah it's like a UTC, minor UTC. Semua perkhidmatan di bawah kementerian kami boleh didapati di situ. And then it is a venture between government and private sector. Di situ nanti ada food bank, ada tempat training center, ada tempat ya for victims of domestic violence, counselling ya untuk mendapat counselling dan juga bantuan lain. There's a kitchen soup and also there will be a place for our transit place for our homeless. So. That is the concept of our community social support center, the first one, which we are going to open soon to the public, inshallah. And this will be followed by other centers in other divisions. Berita diterus ke di Belaga. Pengawa ngatur Pesta Adat Sabiak Kajang Engkeman jadi ke pelasar ngempung penyerkup raban bangsa Kajang ke bisi lima sub-etnik baka Kejaman, Sekapan, Punan, Lahanan enggau Sihan. Menteri ba Opis Premier Sarawak ke mega Kaban Konsil Negeri Kakus, Datuk John Sikie Tayai madah program nya mega tau bendar dikena mantai ke main enggau adat raban bangsa Kajang ti bisi penyelai ari ke bukai. Pesta seperti ini adalah sangat besar artinya. Satu, seperti yang telah dinyatakan, ialah untuk menyatu padukan terutamanya kaum-kaum Kajang. Sampai sekarang pun saya belum pasti berapa etnik ke dalam kaum Kajang sekarang. Ada lima ke enam? Lima. Ha? Lima. Mungkin ada lebih lagi, kita tahu, tidak tahu. Tapi yang kita ketahui pada masa ini ada lima, ha, suku kaum, iaitu dalam Kajang. Jadi dalam beberapa suku kaum ini adalah etnik yang kecil. Dan begitu juga telah dinyatakan oleh pengerusi majlis kita, Saudara Cik Penghulu Jackson tadi, Kejaman hanya dua buah rumah panjang di dunia. Di dunia. Dato' John Sikie berjaku munyinya maya pengerami menjadi ke Pesta Adat Sabiak Kajang Rengat Pelilih Belaga di rumah Kejaman Lasah Long Segaham kena hari 6 tu tadi. Banyak mega yang ngarap ke pengerami ke sebaka boleh diatur ba endur bukai kelimpah hari Belaga ba tuju mantai serta ngayan ke adat raban bangsa Kajang. Dulu harinya, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi Sarawak, Datuk Liwan Lagang berjakuk ya minta rakyat dia ngengai ke orang politik ke bermusim serta nyukung gabungan Parti Sarawak GPS bak pengawak pelilih besar PRU ke-15 tu ilak ti udah nyengala ngemerat ke pengelantang penghidup rakyat. Politik ada yang bermusim. Jangan pilih politician yang bermusim. Jangan pilih politician, jangan sokong politician, jangan ikut politician yang hanya muncul pada pilihan raya. Sokonglah parti, sokonglah kerjaan seperti GPS yang telah terbentuk, yang telah bukti membawa aspirasi rakyat. Ia mega Kaban Konsil Negeri Belaga banyak ngatai ke jakuk terima kasih ngagai sukung rakyat dia maya PRN ke-12 tu tadi seraya yang madah Long Segaham jadi kubu kuat GPS. Bak pengeraminya Dr. John Sikie udah ngungkup ke belanja RM30,000 ngagai Gerempung Bangsa Kejaman Sarawak, RM10,000 ngagai Raban Indai, enggau RM10,000 diungkup ngagai Raban Nebiak Rumah Kejaman Lasah. Dato' Liwan mega bisi meri belanja RM15,000 ngagai JKKK Rumah Kejaman Lasah enggau RM10,000 agi ngagai Raban Indai Genturung Pendiau dia. Kelimpah harinya Adun Murum Kennedy Chukpai Ugon belak ngena awaknya meri RM10,000 ngagai Komiti Pengatur Pengerami enggau RM3,000 ngagai Raban Indai. Nakak tu dulu edisi ngalih hari begulai dengan aku, Donilang, berita kesi lagi tahu di bedak nengah semua laman media UKAS, nyengkaum bak portal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube.